Between a dance and sitting in a chair. Konta nos esaki, kiko esaki ta? Wel, mi ta kontentu di por konta ku esaki ta mi overzicht tentoonstelling, ku ta nifiká ku tin diferente obranan ku mi a traha durante, bo bisa, un 14 aña riba diferente islanan, pero tambe Kòrsou, Boneiru, Aruba, na Hulanda. Anto, nan tur ta huntu den un espasio ku normalmente tambe ta wòrdu usá pa eksponé arte. Anto kiko bo por konta nos di obranan presentá durante di e tentoonstelling aki? Wel, loke mi por konta ta ku mi a kuminsá komo cineasta. Tempu ku mi a bin studia na Hulanda, mi ta traha sine. Dus sine ta un bo tin un komienso di un verhaal, anto bo ta terminé. Despues mi ta tin e behoefte pa sigui. Dus mi a sigui studia i mi a sigui desaroyá mi obranan pa mi dialogá ku, ja, e mundu di arte, pa dialogá ku sientífikonan i e mundu global tambe, dus sierto paisnan den eksterior. Dus hopi di e obranan ku mi a traha ku ta bai over di Antias, ta bai over di e relashon kolonial, ta bai over di kon eigenlijk e edukashon, turismo tin un impakto riba nos mes, e manera ku nos ta mira nos mes i riba nos kultura, a wòrdu presentá tin be na Taiwan, el a wòrdu presentá na Hulanda, el a wòrdu na UK, tin be na Hulanda. Anto esaki ta promé be ku nan tur ta bini huntu na Hulanda, ku no ta solamente film, pero tambe instalashonnan audiovisual. Kiko esei ta houdt in, instalashon audiovisual? Esei ke men ku no ta un pa sine bo ta yega sinta wak, lus a sende, pelikula a kaba, bo ta bai kas. Un instalashon ta invitá bo, e ta sende, abo mes por disidí kuantu tempu bo ta keda. Bo mes ta wòrdu invitá pa wak, kana rònt, pensa wak kiko bo ta mira, kiko bo ta pensa over di e espasio ku bo ta kanando den dje i e materialnan ku ta wòrdu presentá. Anto den mi kaso e obra bijvoorbeeld prinsipal ta un obra ku mi a kombiná dos tradishon, e tradishon di Remailo ku kantika ku nos ta wapa riba dje ora nos tin seú òf simadan, anto ku e maskarada, tradishon di maskarada na Boneiru. Dus tur e obranan tin diferente layers. Nos no tin hopi minuut, pero e ta pa ta hopi kòrtiku, e ta eigenlijk un obra ku ta demostrá ku nos ta parti di Hulanda, anto ku no ta algu ligero, ta algu hopi kompliká ku ta tin su influenshanan riba kon nos ta mira nos mes, kon te ainda nos ta bezig ta deal ku sierto asuntunan, pero tambe pa ami komo un hende ku ta traha arte òf traha sine, mi a wak tambe kiko eigenlijk loke a yegi wòrdu produsí antes te ainda tin un efekto di kon nos ta mira nos mes. E archiefnan ku a wòrdu filmá, kon nos ta wòrdu filmá. Ke na e momento ku ami tambe ta un kreadó di obra, kaminda mi ta usa kamera, mi a wak kiko e efekto ei tambe negativo tin. Anto arte ta un manera, bo bisa, ku ta habri un espasio pa kontemplá over sierto susesonan di pasado i trese nan riba un manera mas nobo ku ta eigenlijk sedusí bo, pero tòg laga bo pensa. Bo ta un investigadó sientífiko, bo ta bezig ku bo PhD. Kon e aserkamentu sientífiko ta tradusí den bo arte? Bo tin ku wak ku arte riba su mes semper tin un parti di investigashon na dje. Ki pintura bo usa, dikon bo ta kis sierto kosnan, tin partinan intuitivo. Pero serka mi e ta bai mas leu. Mi ta wak histórikamente, ok, ki obranan a wòrdu traha, bijvoorbeeld den e kaso ki mi ta trata Antias òf mi ta trata nos islanan, ki obranan normal ta wòrdu traha, pero tambe ki histórikamente, ki, komo ta bisa, onderzoek, ki investigashonnan a wòrdu hasi antes. Anto kiko, ki efekto esei ami ta haña ku tin riba nos awo. I mi ta opservá. Dus mi ta usa métodonan sientífiko ku por ta un antropólogo tambe ta usa, pero en bes di skibi, mi ta traha arte. En bes di skibi, mi ta traha pelíkula. En bes di skibi, mi ta trese ègt formanan visual òf formanan ku nos wowo, nos orea, sonidonan por duna nos informashon. Un baile, mi ta mira e bailenan i pa mi un baile simpel di wapa tin asina tantu nifikashon ku nos mes hendenan, nos mes no ta para ketu na dje. Dus ami ta bai. Echt wak esei, anto aparte di traha, despues mi ta mi tin ku tradusiele tambe den skibimentu. Pero e promé stap ta sa e métodonan, sa kon mi por tin kombersashonnan ku otro sientífikonan, pero trese mi perspektiva di artista ku ta imaginá, ku no tin miedu di imaginá i krea kos nobo, tres'é na mesa tambe. Durante di e tentoonstelling aki tin dieskuater aña di di trabou, eigenlijk henter bo karera bo por bisa, di trabou na audiovisual. Ki mensahe of kiko ta e kos ku abo lo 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 ke pa un persona ku bini i bishita i wak bo obranan bai kas kuné? Wèl, na promé lugá mi ta spera ku e echo ku ta un obra ku ta papia over di e islanan, sikiera hendenan di nos islanan tambe bin bishita. So tin be espasionan di arte, museo, no ta netamente espasionan ku nos hendenan normalmente lo bai fásilmente. Pero mi ke invitá e personanan pa nan bin wak pasobra tin kosnan ku por duna bo un unu, e ta duna bo un rekonosementu di kon kos ta riba nos isla, kon kos tabata, pero tambe e ta duna bo komo manera un manera no konvenshonal pa bo pensa over di e problemátikanan ku nos ta bibando awendia ku tin nan pasado for di ántes. I hopi hende awor ku nos ta den periodo nos ta papia over di sklabitut, Pero e periodo cu isla cu lago na Aruba, e periodo di Shell cu a trece tanto hendenan nobo riba nos isla tin un impacto inmenso cu te dia djawe nos ta bibando. Ke men tin asina tanto cosnan cu a pasa den historicamente, mi ta papia over di e bandera. E bandera Antillas cu di un dia pa otro el a bay. Pero nos ta sinti un hermandad, pero den e hermandad ei tambe tin un conflicto entre isleñonan. Pasobra nos no conoce otro y nos ta haña algo over di Corsou, nos ta haña algo over di Aruba, ke men mi obranan tin asina tanto anto akinan ta un espacio kaminda bo ta wòrdu confronta y bo por papia ku otro, bo por dialoga, bo por pensa pa bo mes. Entonces bini, anto mi ta spera tur hende refleha. Sherley, masha danki pa bo tempu. Di nada.